Allahumma sholli wa sallim. Oke teman-teman, kita langsung ke tutorialnya. Terlebih dahulu kalian buat videonya ya. Kalau kalian udah buat videonya, kita masuk ke KineMaster. Oke, jadi teman-teman, di sini tadi aku udah buat videonya. Kita buka aja langsung videonya. Yap, ini video mentahnya gini teman-teman. Ini tadi aku udah buat. Nah, sebelumnya aku kasih tahu dulu nih teman-teman. Kalau di video contoh yang suluk aku itu kan aku langsung langsung apa namanya langsung bersuara, nggak pakai mic kayak gini. Jadi nggak ada bedanya teman-teman. Ini cuma sekedar contoh. Bisa aja ini aku nggak pakai mic. Bisa bedanya bisa. Tapi karena ini cuma tutorial, jadi mungkin kalian udah punya mic tapi belum punya sound card buat efek gitu. Ini tips buat teman-teman cuma menggunakan KineMaster, nggak pakai sound card dan lain-lain. Ini mic cuma sekedar contoh ya teman-teman. Oke, kita langsung ini. Kalau udah dimasukin videonya, ini caranya mudah banget teman-teman. Kita tinggal klik videonya, terus di icon sebelah kanan itu ada deretan pilihan opsi. Kalian buka yang tanda kubus, tanda kotak ini teman-teman ya. Kalau udah nanti di sini kalian bisa pilih apa namanya macam-macam pilihan di sini, efek suara ya teman-teman, efek suara. Kalau yang disuluk ya Khairoman, jadi video yang aku pakai yang ruang penundaan kalau nggak salah. Nah di sini jadinya kayak gini. Kita play dari sini. Nah jadinya videonya kayak gini teman-teman. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Oke, mungkin caranya gitu aja, nggak ribet. Itu cara agar video atau suara kita itu ada efek echonya ya. Nah, tapi terkecuali gini teman-teman, ini kita membahasnya lain ya. Itu barusan kalau yang kalian nggak pengen ribet pakai alat segala macam buat record suara kalian, terus ada efek reverbnya, ada efek echonya. Nah, di sini aku bahas juga tentang kalau kalian pengen suara kalian itu ada efek echonya, cuman pakai alat. Di sini aku review alat aku namanya Soundcard V8, pasti kalian sudah pada tahu. Dan kalaupun kalian penasaran pengen nyoba-nyoba, aku pengen pengen pakai soundcard biar suaranya lebih mantul, boleh kalian pakai ini. Dan untuk varian jenis soundcardnya sendiri kan ada banyak ya, ada dari V8, V8 Plus, juga ada sekarang V9, V10 dan lain-lain. Kalau di sini aku pakai soundcard V8 Plus. Ya, V8 Plus. Di sini udah ada Bluetoothnya. Oke, jadi caranya gimana teman-teman? Untuk recordnya sama, nanti kalau untuk cara pemasangan gimana ini kabel-kabel yang rumit ini nanti aku pisahin tutorialnya secara terpisah. Di sini aku cuma contoh efek echonya. Jadi di sini kalau kalian pakai ini, kalian mainin di sini ada echonya di sini. Cek coba ya, cek ya. Ini tanpa echo, kalau aku naikin setengah jadinya kayak gini, teman-teman. Kalau aku fullin jadinya gini teman-teman. Nah, efek
echo yang full ini yang biasanya aku pakai buat cover-cover lagu, biasanya aku pakai yang setengah ini ya. Jadi nggak terlalu lebih gitu, nggak terlalu over gitu ya. Kecuali kalau misalnya kalian mau cover azan misal, ini boleh kalian polin sampai sini pol. Set. Nah, ini aku mau coba azan, ini ya, contoh azan pakai ini, dan efek echonya aku pentokin ke atas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oke, gitu teman-teman. Nah, ini jadi kalian kalau nggak pengen ribet pakai aplikasi KineMaster ya, dengan segala macam cara-caranya yang mungkin bagi kalian ribet, namun sebenarnya nggak ribet sih kalau kalian paham. Kalian bisa pakai ini. Kalian bisa pakai ini. Ini harganya di Shopee cuman dulu aku beli 120, 130, mungkin sekarang sekitar 100 ribuan. Oke, jadi demikian video ini ya. Semoga bermanfaat buat kalian yang lagi nyari-nyari cara cover di video, di audio, terus pengen buat cover lagu solo, terus ada efek suaranya. Kalian semoga video ini membantu kalian. Terima kasih buat kalian semua yang udah nonton video ini sampai habis. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ke channel ini agar channel ini terus berkembang. Oke, dan selalu support channel ini ya teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.